Quantity 1 and 2. Quantity. N be sanda. Ni labisi o o ninsal sifa ni. Quantity 1 and 2. Ti ni ku zo m-bili shɛm ŋɔ maa, ti zo m-bili tarigi m-bala. Di yi ti na mali luɣ shɛli ti ni yɛn kpi n-tooi nya sɔŋsim n-ti m ba. Ŋun kul lɛbigi o jaŋkuno ŋɔ, o dola kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. O ni gbubi buɣim shɛli ʒiya yaa, din niŋ din taagi ŋɔ na daa. Ti yaannim yɔɣa din nyɛ li. Nyini n-nya bidib kum ka bɛ tooi timd a. A nya zuŋɔ dabisili ŋɔ, a nyɛvili tarigi shihi ka a kul ʒiya maa. O, m paɣa, niŋ ma yɛda. Bɛ niŋ yɛda. Bɛ nasara. Quantity 1 and 2. Ma, o fiɛbimi, o fiɛbila akpa, akpa kirekire, a kirekire yaɣiri. To n yɛn yɛl a mi, tiŋgbɔŋ ŋɔ zaa bukpahinima bɛn nyɛ bɛ yaanima, a yi bi mi, nyin baŋ ma. Quantity. N yɛn dim bi varisira, yi ku yɛn dim n timdimi. Quantity 1 and 2. To yɛn yɛla mi a nyɛ niɣi maa n gum a kɔhiri ba chaŋ to naɣ pia ni ayi bela niɣi maa puuni n yɛn yihila niɣi maa. Naa, m ba mi. Hey! Bia zaa bi maagi a maŋa din ti kanna ni din gari din kana ŋɔ. Quantity 1 and. 1 and 2. Quantity 1 and 2. Ni niŋkurugu ni ʒini tiŋ ka nya shɛli, nyin bia a du tia, a ku nya li. A ni daa kuli yɛli yɛtɔɣa maa ka ti bi chihi li, ka bi niŋ zinchiri, ka kuli yina n-ku doli li tuɣituɣituɣi m-bo paɣa maa ti bɔhi a zuɣu maa, ai! Ai! N tɛha so ni paɣa maa daa ku kala kpɛna N-ti kuli zaŋ maazu yɛtɔɣa n-sɔŋ na. Tɔ! O na kuli gbubi li mi ka o kpɛra, ka m mini o ma daa kuli zaŋ o zali kuli yɛli yɛl o bɛ ni kuli yi hal ni zuŋɔ. A'a, so na yɛn ni boliga mali kuɣa. Hal ka na ti puhi ti gba. Ai! N doo ŋun bi lahi yira. M-bo, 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 m-bo. A ti ni bɔri shɛli maa bi zani. Naawuni gafara. M-bo. Di zaniya zaa. M-bo. Ka doo kum maa ka bɛ yi tooi kom niŋ firiji la. Di yɛli ma lala. Oi, m biɛli shee a yi, ai, maa ti nyu a yɛli ma. Oi, a kpee nyɛ paŋa, m biɛli. Oi, hee, cha, ee, Jaŋkumbili n-daa be m ba kpɛm yiŋa. To. Ka m ba kpɛm bo paɣa ti o dapala. To. O dapala maa gba nini daa kpɛm kamani dee maɣasigu ni kpɛm shɛm ŋɔ. To. Ka o ti bo paɣa ti o. To. Ka o labi ti maai kpi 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 kpi. Dahinshɛli ka o kuli ʒiya ka jɛŋkuli maa kuli yiɣiri lɛbira n kuli yiɣiri lɛbira ŋɔ ti nyini jɛŋkuli maa ti lan ba ni bo paɣa ti a ka nini maa ka nini maa ka nini maa ŋɔ. Yɛmaɣili o ni maa to amaa a nyɛ binshɛɣu n biɛni ti lahi ku chɛ Muazu o lahi mali o zo so o zo maa saha shɛli kam o lahi kpɛna yili ŋɔ n yuuni o mi nyɛma zuɣu maa nyɛ zuɣu kpa yaɣa naɣilima naɣilima lala bia lala bia n nyɛ tiba o ku yɛli ŋun daa ti bolo na ti bo zɔri Fɔndin ka a lee yirina? Dama a ku tooi kanna ka a mini n dapali ŋɔ be bɛ shɛm ka m bi mi a ni be fɔn shɛli ni yili shɛli a ni be. Ŋun yɛn wai baaba m-be a kanvili tuuni a yuli mi a yuli ni o yuli yino sabila. Wai! Mi ui! Di zuɣu ka a tuma bee ka a pala tɔŋ zuɣu maa? A daa bi yɛl o. Ma adua ka suhi a woligi o mini Maazu. M-bo, m-bo, m-bo. Jiŋli ka n daa ku bo liɣiri ti limam. Ka o daa suhi adua kir o. N nyɛla n dapali mini bi so limam n-nyɛ liɣiri niŋ ma adua Naawuni woligimi n dapali maa mini zuɣu naɣ naɣ ŋɔ lana. Ŋun yɔɣi bɛ ka tuhima m-buɣi maa. Oi, ka Naawuni daa deei n suhigu. M-bo. Ka chɛ bupuɣin ŋuna ti ku yihi zuɣu maa o kɔbili ni. A'a, ka o labi ti lu. Ka bo paɣa ti Maazu, Maazu labimi ti lu. M biɛli Naawuni chɛla. Amin, amin, Naawuni chɛ a ti biɛli chaŋ katiŋa. Amina ya Rabbi. A chɛ a ti biɛli chaŋ katiŋa. To Naawuni biɛni. To, o ko. Dini ka ni kuli n dɔhi na yɛn dee. To. N wum mini n wum shɛm ŋɔ. Aba. Alhamdulillah. To. Ni na Naawuni ti saha. Amin m biɛli. Ni chɛsi ka yi. Amin m biɛli. Oi. Naawuni ti ti zuɣu suŋ. Bo, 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 bo. Naawuni ku chɛ ka di biɛla. Ti mini di pun bɔri shɛli m-bala. To. So so na ʒi kuɣu so Naawuni ti Naawuni tim o zuɣu biɛɣu. Shee zuɣu so shɛli ti kuli. To. Oi. To, biɛli. Naawuni ku di. Naawuni kpɛ duu. Sɔŋ ma biɛla ka n kpe. Um, Afa Muaz. Doctor. To, yɛlimaŋli yɛra, um, ti zahimbu zahimbu maa ni zahim ya maa. Ti ni kpe ti laboratory test ŋɔ maa puuni maa, man nya ka ti mali zuɣusuŋ. Domin a yi kana ti lihi, um, ti daa miliya ŋuna, uh, o malila pua. Doctor, o malila puli? Ya puli ka o zali maa. To m mi kpahima puuni, m mi ni kpahim maa o ni zali o puli shɛli ŋɔ maa kaman bakɔi dibaapɔin na ku bala. Wow. Maa nyɛla zuɣu suŋ bala. To Afa Muaz, ka n Duuma Naawuni lee niŋ o yiko shɛli ka di niŋ ma lahiʒibisi pam. Domi ni pili Dɔkta tuma hali ti paai na zuŋɔ. N na ʒi nya li. Ni yɛra maa, man Dɔkta Adam, hali dɔkta irin kundi shɛŋa yɛla gban shɛŋa ti ni karindi puuni, n na ʒi ku nya di daalaama ku mali wɔra. To ka Naawuni mi ti niŋ lala yiko ŋɔ maa ka di niŋ ma dabiɛm. To m mi vihiya pam ka labi vihi ka di ti be lala maa. Di mi di bi tu ni n sɔɣ a li. To ti ni niŋ laboratory test maa n nyami ka a gba zaa mali puli. What? Doctor, ka mali puli? Mani, mani Muaz. Ka mali puli? Oi. Kai, doctor, wai. Yɛlli ŋɔ n ku tooi saɣi ti li. Mani, mani Muaz, ka mali puli, Shatta Muaz, kai. Doctor, wai, yɛlli ŋɔ maa, wai, dina kpari wumbu. Kai! Eh, n mi ni di niŋ a lahiʒibisi. Hali man maŋmaŋa so yi di niŋ lala, n nyɛli lala ka ka a ti yɛli ma naan ku saɣi ti li. To m mi bɔri ni m baŋ saha ka a baŋ. M bi nya test maa ni bi test li chaŋ shɛm. M bi nya baŋsim shɛli ni bi zaŋ niŋ di puuni. Di zaa yoli. A mi malila puli. Kai. No. No. Kai. Moaz. Kai. Moaz, Moaz, yɛlli ŋɔ maa di ku tooi ka Moaz yɛla m-bala doctor. Dina dina kpari wumbu. Oi. Ah. Um. Oi. Afa Muaz. To ti ni yɛn niŋ li shɛm yaa. A yi bi tiri ma yɛlimaŋli, n ni yɛn niŋ shɛm yaa, n yɛn taai la gbambila ka a zaŋ li chaŋ ashibiti shɛli ni nti chaɣi bɛ niŋ a laboratory test maa. Di saha lahabali kam din be di ni ka a labisi gbaŋ maa na ka n gba zaa nya ka ti baŋ ti ni yɛn gbaai li shɛm. Awumiya. Ya, doctor, an gbaai shɛm maa, an ku tɛhili shɛm maa, ti niŋ lala viɛla. Dama lala yɛlli ŋɔ maa, wei, kai! Muɣazu, yɛla yɛla ŋɔ, oi, di ku tooi paai Muɣazu. Kai! Kafuni! Ah! Ah! Oi, oi, mini Muɣazu ni. Kai! Muaz, ka chɛ ti yi di niŋ ka di pa ni lala, n naan yihi maŋ dɔkta tuma ni. N ku yɛli yɛtɔɣili ka di yiɣisi. Pumpɔŋ bɔŋɔ ni m baŋ sa ka a baŋ. Ashibiti n lahi kani ka a yɛn kpe nimaani ka nya different results. M bi yɛra. Puli ka a yi pa zali ŋɔ maa, di niŋ dunianim lahaʒibisi pam, ka di niŋ ti gba lahaʒibisi shɛli. Yɛlli ŋɔ maa, yɛlimaŋli hal di ku yi n-chaŋ ti wum yɛtɔɣ shɛli ka bɛ zaŋ di puɣi shɛli ti ma ka zaŋ di taai ma maa zaa yoli, m bi dihi lala yɛlli ŋɔ maa tabili. Kai! Mu'az! Shatta Mu'az! Kai! Doctor, m bi saɣi yɛlli ŋɔ maa. Ah! Man Mu'az, Shatta Mu'az, ka n kuli m mali pua. Kai! Doctor, yɛlli ŋɔ maa, di na kparigi m-bɔŋɔ. N na bi saɣi li. Mu'az, tim a Duuma Naawuni yɛda. Chɛ ka n yɛl a ka a baŋ yaa, a nyɛ mani, n ku nyɛ dɔɣita ŋɔ maa zaa yoli. N gba bi chɛ Alkur'aani shihibu. A Musulimi mi n-nyɛ a. Di tu ni a dihi tabili n Duuma Naawuni yiko saɣim ŋɔ maa. A nyɛ Naawuni, o ni bɔri shɛli ka o niŋda, ka ti ni ni bɔri shɛli. Man n-dihi tabili ni puli m-bala, ka mi dihi tabili ni Naawuni tooi niŋ lala. Di pa shɛli ŋun Naawuni malila daliri shɛli din chɛ ka o niŋ lala maa. A bi dihi tabili, nyin kamina ti lihi. Maa miri ka paɣa mini doo yi bi laɣim, puli ku tooi zali. Amaa Naawuni niŋ o yiko ka Nana Mariam ka o dɔɣi bia ka o tom nyɛla anabi gba ka doo bi shihi o. Di zuɣu Naawuni yiko saɣiya ka o chɛ ka doo ka o zali puli. Ti ni yɛn niŋ shɛm nyɛla ti zaŋ ti yɛla zaa jɛri ŋun Naawuni maa, ka labina ti suhi Naawuni. Ŋɔ maa yi nyɛla fitina n-nyɛ li, ka ŋun Naawuni ka o gu ti ka chɛ fitina maa. Di zuɣu baŋmi ni n Duuma Naawuni saha kam pun lo na ka o kuundila o nam n-niŋdi lahiʒibisi tiri ti. Ŋɔ maa nyaaŋa, a ni tooi teegi Fir'auna mini Musa n-yɛrila Anabi Musa, Nyam Naawuni daa ti woligi ba shɛm. Naawuni yiko puni, ka o ku chɛ ka Anabi Musa zaŋ daangbee n-fiɛbi kom, ka kom maa woligi nti dikpina ʒiya, ka soya dɔni, ka Anabi Musa mini o niriba doli soya maa gari. Ka Fir'auna ŋun mini o niriba ti yɛn kpɛna, ka Naawuni yiko puni ka kom maa di ba. Di zuɣu ni mani Naawuni kam ka o yɛn niŋ, ka salinim nya o nam daraja ni nyɛ shɛli o ni niŋ li. Di zuɣu man sani nyini dini ŋɔ maa, Naawuni kuli o nam yaɣ shɛli maa. Di zuɣu tim Naawuni yɛda, ka baŋ ni Naawuni ni tooi niŋ a lala, ka bo sɔŋsim Naawuni maa sani ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a m-bala. Ka ti gba mɔra n-yɛn nya ti mina Naawuni ni yɛn sɔŋ ti shɛm, ka ti nya din yɛn bahi ni shɛm. A wumya? Zoom aduwa, ka zooi jiŋli puhibu, ka di zaŋ yɛtɔɣ shɛli n-dalim binnamdili, zaŋmi li dalim Naawuni. Insha'Allah, Naawuni maa ni ti a di faako. Din ku beni bala. Mu'az, baŋmi ni man Doctor Adam mani nyɛ yi family doctor. Dahinshɛli n-kani ka n yɛn ŋmaai ʒiri. Bali n-teei lala yɛtɔɣili ŋɔ maa ka n ku ŋmaai di ʒiri n-kpuɣi bo. Di bi yɛn pahi ma shɛli. Di zuɣu zuŋɔ puli ka a gbubi ma, labisima a yɛla zaa n-dalim a Duuma Naawuni, ka zooni ŋun Naawuni maa suhigu, ka ti nya di faako. Ka chɛ ti ni na ʒiya ŋɔ, man maŋmaŋ haŋkali na yiɣiya pam, n na bi mi so shɛli ti ni yɛn zaŋ ka puli ŋɔ maa di bi nabi bee so shɛli ti ni yɛn zaŋ ka ti baŋ a yɛn niŋ shɛm dɔɣili shee ŋun Naawuni maa ŋuhi ti zaa hali din beni m-bala. Alhaji. Na ka yiŋ ŋɔ lan be wula? Na. To, alaafee ka n kpɛna ni n ti nya a di alaafee maa. Muɣizi n kana ni di ti chɛ ka o nya o daalaafee ni nyɛ shɛli. To, ka n chɛ ka o kpe laboratory ka bɛ ti niŋ o test. To, ŋun yina ni lahabali shɛli maa ka nin ka di niŋ ma lahaʒibisi ka di naan niŋ ma ka di ŋmanila so dini ka bi taɣi ti o ŋɔ maa ka n lan chaɣi di labi ti lan labi niŋ test maa domin n nya di yɛlimaŋli bɛ ni kpe ka di ti lahi yina lala nɔɔ Ka n yɛli, Ah! Yɛlimaŋli mi ni beni dɔɣita tuma ŋɔ, n na ʒi n-nyɛ lala. Di zuɣu test maa n niŋ o li paai bushɛm ni n ku nya di ti ni nyɛla so dini m-bala ka di taɣiri tiri o maa. Vihigu n-kani ka m bi vihi. Alhaji, ka di ku nyɛla lala maa n-ku nyɛ li. Man ya yɛli lahaʒibisi ŋɔ maa di tu ni m paagi na nti chɛ ka a mi li lala zali. Domi bilichini ka yi wum yɛltɔɣili ŋɔ maa din niŋ lahaʒibisi pam. Alhaji. Doctor. A ni ŋɔ a ni saɣi ti yɛlimaŋli ni Mu'azi mali pua. Mu'azi zalila puli. Doctor, bɛ pala ka a yɛn yɛli ma? Alhaji, ni ku yɛla shɛm ŋɔ di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli m-bala. M bi nya vihigu shɛli ni bi vihi. N vihi li pam, lala mi n-ku nyɛ li. Doctor, a yɛtɔɣa ŋɔ lahi kpari wumbu. Mu'azu malila pua? Mu'azu malila puli. Pua. Mu'azu ŋun ti a pua. Ni Mu'azu. Yaa chaŋ ti nyɛli na. Ni Mu'azu. Yɛtɔɣ bɔni ti paai ma ŋɔ, Abba Mu'azu, ya ŋun ti a pua yɛlim ma, ka daa ni kuri zaŋ a bilim ni n taba di wahala hal ti paai saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, Mu'azu. A nini bi tiɣili, a ni yɛn zaŋ shɛli n-yo ma m-bɔŋɔ. Bɔ ka a na yɛli ma ni a bɔra Muazu ka m bi niŋ ti a? Ti n yaannim ni yiɣisina hal ti paai m banim ti paai ma, binshɛɣu din niŋ ŋɔ, ban na ʒi n-wum li, m mi na ʒi n-nya li. A sani ka n yɛn nya li ka wum li. Iin, Muazu. Ka la wahala shɛli zaa ni di maa yoli m-bala. Yɛlim ma a ni bɔri binshɛɣu ka m bi ti a. Yurilim bɔ ka m bi yu a. A suhu yurilim bɔ maa zuɣu ka m bi ti a li. Din tu ni nir mali bia ka yu bia maa shɛm, n-zaŋ bia maa suhu yubu ti o shɛm, Muazu n-niŋ a li. Muazu. Ka a ti chaŋ ti zaŋla puli la ti guli maa ni n-zaŋ wuhi ŋuni. Kai! Muazu a di ma amaana. Ee! A di ma amaana. Alhaji. Doctor. Ti ni ku yɛn niŋ shɛm ŋɔ maa din tooi nyɛla Naawuni kadara m-bala. Ŋun Naawuni mi mi din chɛ ka o niŋ lala maa. Muazu di ma Di amaana zuɣu ti ku yɛn suhila Naawuni ka nya din yɛn bahi ni shɛm. Doctor o di ma amaana. N wahala ŋɔ Muazu. Haba. Muazu di ma amaana. Alhaji, Hajj, Alhaji, Pansoro. Hey, nyini, isma ti gbaabu. Alhaji. A yi yimna yɛltɔɣa shɛli ni zaŋ niŋ maa yaa. Lala yɛltɔɣa ŋɔ maa wai pa ʒii yɛltɔɣa n-nyɛ li. A be n-ti a ka ʒini ma nya kuɣa. Yɛ pa ʒii yɛltɔɣa n-nyɛ li. N waya n yɛn bɔhila yɛltɔɣa shɛli. A ni kuli yiɣisina hali ni zuŋɔ a na mi wum ni doo zali puli. Ni zali puli. Yɛltɔɣa bɔɣa ti bɔhi shɛm. Doo zali puli. Yaŋ. N kuli zali puli kaman paɣa ni zaŋdi puli shɛm. A na mi wum. Man na ʒi wum. To biɛɣu ŋɔ neei ma na bi yo TV gba balle nti n-nya din niŋ shɛm. M mi bi yo walansi ni ya yɛtɔɣa yaŋ ŋɔ bee Pa TV, pa TV yɛtɔɣa, pa walansi ni yɛtɔɣa ka n yɛra ŋɔ. Lala yɛligu maa niŋ a dundɔŋ ni yɛtɔɣa ka n yɛra ŋɔ maa. N dundɔŋ? A dundɔŋ ni yɛtɔɣa. Ni wula ŋuni? Lala di zuɣu chɛ ka leei wumdi ka di niŋ ma lahaʒibisi maa. Ni Mu'azu n-niŋ pua. Mu'azu ŋuni? Kula ti Mu'azu ŋɔ. Kula Mu'azu. Kula bibata bia Mu'azu. Naa to to ka yi ti gbubi yɛtɔɣa shɛli yi ni di yɛri li ka ti wumda. Yɛtɔɣa bɔ m-bala ka doo ŋun na mi niŋ pua. Di bi niŋ alahiʒibisi. To lala lahiʒibisi ka di niŋ ma ka n nya lala yɛlli maa naŋgbankpeeni ka yɛn ka a ti n yɛn chaŋmi ti nya m bia Zakari lala yɛlli ŋɔ maa zuɣu. Wai! Nyam ni daadama. Mu'azu niŋ pua. Daadama niŋla ti yiɣisi ni bɛ ti bi kpe yɛlli. Dee dee dɔro nti na malo ka ti yɛra. Ma din ka yɛli maa. Yi bi ʒe ʒe yɛla yɔ. Din ka yɛ zaa man biɛɣu saha. Ti ni ʒiya saha shɛli pa shɛli ka bindirigu ka bɛ tooi ti tooi ba. Ka chɛ ni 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 ʒiya ka bɛ kana ti yɛli ma di niŋ ma ni hali ni dɔɣite ni o chaŋla ashibiti ni ka dɔɣite ti zahim o. Ka ka bɛ chaŋ ashibiti ni yɛtɔɣa. N yɛra ŋɔ o ba do ashibiti ni. Dɔɣite maa n-saɣi o kana ti yɛl o ka o suhu saɣim bɛ zaŋ o chaŋ ti sɔŋ ashibiti ni. Afa naa sam do ashibiti ni lala yɛli ŋɔ maa zuɣu. Ka yi a lala yɛli ŋɔ ti ni ku tooi dii deei li lala ka ti ku ʒiya ka bɛ chani ti doo niŋ pua ka di yina tiŋ dini tiŋ dini ka ti na mi wum li daa mi nyɛli tin shee ka a mi wum li tin shee. Wai! Tooka! Di zuɣu yɛn chaŋ ti paagi m bɛ zakali. O banim maa ban yi ku tooi yiɣisi zani lihi lala yɛlli maa zuɣu, ti ni lihiri zuɣu. Ti ku chɛ ka ti nya bindir biɛɣu ka bɛ ti ni zuŋɔ, ka n zuŋɔ puli puli ka bɛ yɛli ni o niŋla pua. Tiŋdini ka a mi ŋun ni tooi niŋ pua? Taufik, Yeah. Alaafee ka m bɔra maa. To. Eh, a nya ti yɛtɔɣ shɛli ti ni ku mali wali ni ŋɔ maa. Yɛlimaŋli, kai, di na be man zilisigu ni pam. Wula zaŋ kpa bɔ polo? N yɛrila ti ni daa chaŋ ashibiti maa, a doctor nim maa ni zaa nti bɛ ni niŋ test nim maa ka yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Yɛlimaŋli man na bi dihili tabili. Dihili tabili? Ah, n dihili tabili wula. Wula ka n ku yɛn ʒiya ŋɔ ka chaŋ ashibiti ni ka bɛ ti zahim n niŋ test nima ka yɛli ma ni m malila pua. A mi nyɛli, a mi wum li. A nya yaa, bɛ gba mi ni tumdi maa, di pala bɛ tumdila yoli. Bɛ yulila binyɛra ni ka nya li maa. Dɔɣite mi ku yɛli yɛtɔɣa ka di nyɛ ʒiri. Di zuɣu bɛ ni yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli ka bɛ yɛli maa. A baŋ lala boo? Taufik, lala yɛtɔɣa ŋɔ maa yɛlimaŋli man ku tooi dihili tabili n-ku ŋma ʒiri. Dihili tabili? Nyama yuli ma, a nya ni ku be biɛri shɛli ŋɔ maa, Naawuni ni ku baligi ti ma ŋɔ maa, din tooi kuli niŋ ka so nya ma laa maa ka o suhu gbaai ma. Kai! Kai la wula ka o niŋ ma yɛtɔɣ shɛli? Ali ma ti nyari li. Paɣiri ŋuna, a ni ku yɛli shɛm. Di ku niŋ ka o nya ma ka o suhu gbaai ma ni ku be yɛli shɛli maa ka di zabiri o ka o niŋ ma yɛtɔɣ shɛli. Dama zuŋɔ biɛhigu, A ku yuli ti gbansabili dɔɣite ŋɔ maa, dɔkta nim maa pirigili bɛ bi tooi nyari li, bɛ ku tooi nya li. Bɛ lala kɔmputa shɛŋa bɛ mali niŋda di bi tooi nyari lala dɔɣite ŋɔ maa. Di pumpɔŋɔ wula ka a bɔri ni ti niŋ? Kpab mi ku dihi so ka bɛ zaŋ o tahi ashibiti ka dɔkta nim ti yɛli ni binshɛɣu kani ka shɛli beni. La, ka pumpɔŋɔ wula ka a bɔri ni ti gbaagi? Ah, so man dee ti yuli nya n di dee n bo soli n ʒini di dee Dagbaŋ kpamba tooni ka ti dee ti zu dunia nyaaŋa nya n nya nya yɛli boli bala maa. Ai, amaa di bi di yɛli ŋɔ ka a saɣi ti la, amaa yɛtɔɣa bi chɛli lala. Di ŋuna n ku yɛli shɛm bee wula? A nini ni tiɣi ninvuɣ so, a chɛrimi ka ti chaŋ A lala gba yɛn dini maa yuunimi sa. nya, di zuɣu ka saawara m-bala ka m mala, a gba yɛn yuunimi ka ti nya, din tooi niŋ ka a gba mi so ka a nini tiɣ o. A maa nyɛ ti zaa ha ni be shɛm maa, ti zaa ha hankaya ku tooi niŋ yim. Amaŋmaŋ yuligu puuni, a nini ni tiɣi so, ti ni tooi chaŋ ti paag o ni o ninkurilim di alibarika n-nyɛ ti nyaŋ ti nya o ni yɛn sɔŋ ti shɛm. A baŋ la ka di nyɛ dooshee dɔni. Di zuɣu a yuli ka di nyɛ binshɛɣu kam ni yɛlim ma ka n mali shili na ka ti chaŋ. Di kpala mali shili yɛltɔɣa n-nyɛ li. Dama n be suŋ be shɛli biɛɣu din sa ku neeri ŋɔ, ti sa yɛn yimi m-bɔri soya. Di zuɣu di pala yɛltɔɣa m bi gbihiri o. N kpe yɔɣu m-baŋ yɛlli ŋɔ maa kpaashee. A yi mali liɣiri, a bukaata kam maani mi. A yi mali liɣiri, a bukaata kam maani mi. A nya a puuni ŋɔ maa, a napɔŋ chɛnda n-zooi. Eh, a malila puli pua din dɔɣiri bia paɣa nya n ba baɣa yuli n viɛnyɛla yuli n viɛnyɛla n ku tooi mali puli bɔyi bɔŋɔ ya bɔ n bɔŋɔ n di pun yɛla Ya tinim baŋdiba, bɛ bi labisiri ʒiri n-niŋdi ti noli ni. Ti ni nya shɛli ka ti yɛra, ti mi bi nya shɛli ti ku yɛli li. A malila puli n-naan wɔhiri chira, amaa n ku dam a suhu, dama a suhu pun bi doya, amaa n ni chɛ ka a baŋ ni a malila puli. Di zuɣu zɔri ni buɣu nyɛ shɛli n bala. Yawa ka wula ka yɛn niŋ sɔŋ ti din paai shɛm ŋɔ maa di yɛla bɛ yɛn ni doo mali pua wula ka o yɛn niŋ dɔɣi a di yuuni mi ka ti nya nya a yɛn niŋ shɛm sɔŋ n bo sɔŋsim ti ti gba di bo sɔŋsim ti ma. A ni niŋ ni niŋ shɛm a ni baŋ ni baŋ li zɔri a daa flo. Ka a yaa di ka niŋsim shɛli a ni yɛn niŋ ka puli ŋɔ maa ka di tooi yi domi ti yɛn yuli ni doo mali puli di mali vi pam wula ka o yɛn gbubili hali ka di ti dɔɣi. Nyama yi daa filiyo yi ku tooi ku ma a nya yin kana ŋɔ maa ni ku tooi tooi shɛli m bi yɛli ni ni tooi li. Yi wumya o doliya kpɛna kpɛ ni ti na ni nya ni ku nyɛ shɛli di zuɣu chamiya simiya yi kamina ti bɔhi yi yɛla ka n yɛliya chamiya simiya chamiya ayi daya chama n chaŋ ti ti a malimali ka ti paai tom ka a zaŋna ni a ti ti ma saa yɛla chama ban fali ŋɔ. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini ti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini ti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini ti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini ti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini ti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini ti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ nyaɣisim lɛbila lɔŋ m-birigi n suhu kpɛɣu mɔɣu. Ashe dunia ŋɔ zuŋɔ nyaɣisim din niŋ sa nyɛ sɔhi biɛɣu tom. Dunia yili shɛli din yi nyaɣisi la di lɛbila muɣisigu yili zuŋɔ. Dunia nyaɣisim ni di nachintɛri m-birigi ma ka n ti kuhiri ŋɔ. Mani n-kuhiri m-bɔri suhudoo ka lan kuhiri bɔri suhupiɛlli. N suhira n Duuma Naawuni a kɔŋko ni tooi ti mali. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili. Man daa tɛhi ni dunia ŋɔ nyaɣisim nyɛla a yi mali buni bee a yi mali laɣifu. N-nyɛ buni, n-nyɛ laɣifu, di zaa yoli kam be muɣisigu ni. Man daa tɛhi ni paɣa suma bee nachiinsi n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim. Zuŋɔ di zaa komi gili ma ka n na be fitiina puuni. Zuŋɔ m baŋya ni ka di shɛli n-tiri dunia ŋɔ nyaɣisim. N Duuma n suhira, tim ma dunia ŋɔ suhudoo. N Duuma n suhira, tim ma suhupiɛlli dunia shee ni. Yi ban zo n-doli dunia ŋɔ nyaɣisim ni di bɔni di chɛnya ka di yɔmiya. Zuŋɔ man baŋya ni n Duuma kɔŋko n-tiri suhupiɛlli. Zuŋɔ man baŋya ni n Duuma kɔŋko n-tiri suhudoo. Baŋmiya ni dunia ŋɔ nyaɣisim dini n-tiri suhusaɣiŋgu. Ka lan tom yɔndi ti ni di takati buɣim puuni. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini n-ti lɛbiri muɣisigu yili. Ka kana ti ʒi kpɛ. Ka bia kana ka a kana ti ʒiya la? Man chaŋla yiŋ ka a mali ti yɛli ni a yina. Kaman yɛli chɛ amaŋ kana a ʒi shɛli ka a kana ti ʒi kpe ŋɔ. Kpe ŋɔ bole be kpe ŋɔ, nyam kpe ŋɔ ni be shɛm nyama nyama. Wula? Wula din muɣisi hali ka a kana ti ʒi kpe ŋɔ a kɔŋko? Yiɣisi ka ti kuli. Tuma ka n ʒi kpɛ ŋɔ maa kpɛ ŋɔ ʒii maa di mali ma suhudoo pam n gari ni n ʒi yaŋa n ʒiya yaŋa n tooi so ni tɛhiri ma tɛha shɛŋa Taofik di bi viɛla ni n yuuni mi n ba ni di wahala shɛli tima Di kum ba daarisichi shɛli niriba ni kɔhi bɛ hankaya tima kɔhiri shɛli ka di saha yini kam bi niŋ ma anfaani shɛli. Bɔzuɣu naa bɛ daa yɛli ma bɛ daa kɔhi bɛ hankaya maa tima m mi daa bi wum. Amma la dunia puuni binshɛɣu ka dunia ni bɛ binshɛɣu ka dunia ni ka di kuli ni bɛ viɛnyɛla ka a bi viɛnyɛla di so a kuli ni bɛ viɛnyɛla ka a bi viɛnyɛla di so yaa bɔhim daa bɔri dunia yili bɔhim bɔri dunia yili ka bi niŋda paɣaba so ni bɔri shɛba ka n chaŋ ti ga bo liɣiri ni tooi niŋ shɛli kam niŋli ka bi yɛli ma hei maa maa ni maa maa ni ka tiba ŋɔ maa to ŋari di bi wumdi yɛlimaŋli di bi wumdi yɛlimaŋli Di zaa Baabatu daamiliya ŋun be yiŋ ŋɔ Izzatu n-di o amaana n-di o amaana zuŋɔ yɛlli ŋɔ ni paai ma sokam zoya ka chɛ ba amaa ŋun ŋmaligi o bi ŋmaligi chaŋ luɣ shɛli Daa kam mini m-bala la. Yi ku ŋmaligi yul o. Kuŋ loola ni yɛn niŋ shɛm yul o paai buyi. O kɔŋko zuɣu chɛha dini ka ti mali yihiri ni maa. Pa. Pa. A yiri kani gba yiri ku kpi ka di wuhi ni n kpimi labi kani. Di so n na be dunia ŋɔ ni takahi shɛli ni be n tiri ŋɔ. Ti tɔɣisiri lala ka bini ŋɔ maa gari a di yɛn kpi. Naawuni malila dahin m-mali dahindi o dabili kam. O dahin ti mi ni ti taba nyɛ din bɔŋɔ maa ka niŋ hankali. O dahin ti mi ni ti sala lan taba kamani ti ni be beri shɛli ŋɔ maa so gba ti nya lala liɣiri ka bɛ wuhir o yɛlimaŋli ka o zaŋ li zaŋ dola. Don bi yɛli yɛlimaŋli bɛ daa yɛli ti amaa ka ti ni yuli ni liɣiri din ŋuna ti ku kpe di bi palli di bi naagi. Ashee ninkura n-nyɛ ka bɛ yɛli ni ninkurugu ni ʒi tiŋ ka nya binshɛɣu nyin bia a yi du tia zuɣusaa a ku nya li. Di zuɣu a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa miri ka a yɛli a yɛra ka kumla ni a di kpi di so naan be biɛri shɛli ŋɔ maa. Di suhimla Naawuni ka din be din mali ti maa ka Naawuni yihi li ti kɔbili ni ka larigi ti ka ti niŋ hankali. Di bi ti pun nya di zuɣu din yɛtɔɣa kam yɛlli ni ka yiɣisi ka ti kuli yiŋa. Di so a ni kana ti ʒini kpe ŋɔ maa. A yi kpe ŋɔ maa ʒii ŋɔ maa m bi nyari daanfaani. Di zuɣu paɣa n suhu ka zaŋ Naawuni so ŋun nam ti zaa ha maa. ka wum m mina ka nya m mina ni daa be biɛri shɛli ka yiɣisi ka ti kuli yiŋa. Di tooi pahi n suhu ni. Yiŋ nyaɣisim, dini n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim. Yiŋ nyaɣisim, dini n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim. Di kuli yila polo. A ma puli maa din bi lan sɔɣimi. Di bi lan sɔɣi wula? Puli maa din bi lan, puli maa din puli maa yila polo, a ni kuli nya ka paɣa zali puli shɛm, lala ka lala ka o puli maa yi polo. Lala ka puli maa yi polo, di pala di sɔɣimi. Tɔ pumpɔŋɔ ni ŋun zaŋ o ti. Ma dini n-nyɛ bɔhigu maa? Dini n-nyɛ bɔhigu maa? Kom. Tɔ binshɛɣu din bɔbi ma ni. Di yi nyɛla paɣa n-niŋ pua, ti mi ni paɣa n-niŋ pua, domi paɣiba m-pun niŋdi puhi ka dɔɣira. Ka zuŋɔ ŋɔ nyin doo ni niŋ puu ŋɔ, yi ka a yi dɔɣi? Nyin doo ni niŋ puu ŋɔ, yi ka a yi dɔɣi? To ka yɛlimaŋli wa n-nyɛ n duɣimi ka n ʒiya maa, yɛtɔɣa bala ti kpɛna ti daŋ ŋɔ ni shɛm maa, mani yiɣisirila. N diri vi, vi vi ŋɔ maa di na kpa, di na kpari wumbu. Dama bɔ yɛtɔɣa m-bala ka ti ʒe ni doo niŋ puu, doo mali pua. O ba na di ashibiti. Man daa chaŋla ti puhi o. Tɔ! N daa chaŋ ti puhi o gba o daa lan saɣibu n-daa beni. O na di ashibiti maa ni. To zuŋɔ ŋɔ, di pali Naawuni suhu ka ti zaŋ kpe yɛligu maa puuni. Wula ka ti gbaai? Ŋɔ yɛli maa gbarila sokam ka ti ʒiya ŋɔ maa. A yi chaŋ o yiŋ maa ni yaa, ŋun mɔɣi a zuɣu. Ka o paɣa bɛ, o paɣa Ka paɣa paɣa zali puli ʒiya ka doo zali puli ʒiya. Ŋun lee dɔɣiri ka tiri o kpee, ŋun lee nyɛ paɣa puudara, ŋun lee su o kpee. A ku kpe a ku chaŋ o yiŋ maa ni paɣa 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 jɛrimi ʒiya ni puli ka o gba jɛri ʒiya ni puli. Puya maa zaa kurigimi. Iza. Izatu. Niŋ yomya saha chana. Gafara. Iza. Gafara. Ka chɛ man kpahi ji. Iza. Izatu. Niŋ yomya saha chana. Na. Na. Man kuli chaŋ n-dolisi na nti puhi. Eh, to. Naawuni yi kɔŋ ti mali alaafee. Bee ka chɛ yɛri niŋ daba ayi n-lan tooi di. Mali alaafee. Eh, ti lee maanila shili ti chaŋ zahimbu ka a kpɛri maa. Zahimbu? Eh. Zahimbu wula? Din mali ti maa, din ku mali ti maa zahimbu ka ti chɛ. Ka di yi chaŋ yi mini paɣaba maa n-ku gabiri taba. A nya o ka malila ni yɛn niŋ shɛm. Iza dimsiro niŋ yom yaa. O ti be ya yo. To. Amiliya. A ti kpa gbana, zahimbu gbana maa. Aha, to. Nyini ʒiri o chani ŋɔ. Do de. Di maa ti ku di saha pam bɛ ti di di n chani biɛla biɛla. Di naan ku sɔŋ. Ka chɛ zahimbu ŋɔ, di bɔrila daŋ yi. Di shɛŋa ni piɛri foli maa. Ka o ka dɔkta nim maa yɛli? Ni doo ka o mali pua. Ni malila pua. Ni bia shiri be din ni? Ka chɛ lala yiɣisina maa na ʒi n-nyɛla Naa yila dundɔŋ ni. Daa ti pahi ashibiti maa ni. Daa ti chaŋ. Ni ŋɔ ti dii doli ma bee wula? N gbaami. Ŋɔ chaŋ. Ti yɛn niŋ shɛm a mini a paɣa di tu ka pumpɔŋɔ ka ti baŋ ti bindiri dirili yɛrila bindiri shɛŋa yi yɛn dira ka alaafee be yi niŋgbuna puuni di yɛn niŋ ka ti tooi gu binshɛŋa din be yi puli n yɛli daadam shɛŋa ban be yi puya ŋɔ maa ni maa dinzuɣu kpaŋmiya yi maŋa ka yi bindira ka di jɛndi irin bindiri varivari nim ŋɔ maa ni binwola wola. Ni yɛli ya bindiri varivari maa, vari bindiri vari maa dini n-tiri ʒim. Paɣipuɣilana mi to ka o mali ʒim ka alaafee saɣisi zaŋ ti o. Irim alaifu, salimvuɣu ni binwola kaman kodu, leemu lala din maa di tu ni chɛ ka yi zoori dibu ka lee niŋ kantiŋ ni bindiri kpamakpama dibu. A wumya? Dinnim maa n-tu ni yi dira. N tɛha ni ku mali yɛtɔɣ shɛli ni n-zaŋ tin ya m-bala, ka kpaŋ yi maŋ pam, ka yi bi lan zooi kparigakpariga yi niŋgbuna ni, domi n ni tooi neei zaa dɔriti ka yi kpalim gbabi ŋɔ maa, naɣ Naawuni ti shee ti. Tɔ! Naawuni mi ŋuna, sahakam n kul yɛr a mi, Muaz, Naawuni ŋun ni kul bɔri shɛli din ni niŋda, ŋuni m-mi din chɛ ka o niŋ ti shɛm ŋɔ maa. Ka ti nya ti Duuma la Naawuni ni yɛn ti m-bahindi shɛm zaŋ ti ti. A wumya bɔ? To din kul beni m-bala. Doctor, di ni di mali bɔhi shɛli yaa, ni di puli ka n shiri ku mali ŋɔ maa, puu m-bala. Ka bi nya din zoor a, puli m-bala. Muaz. Doctor yɛlimi o a ni o lari shia la shɛm ŋɔ zuɣu. Madam Izzatu, Naam doctor. Paɣa so chɛl o lari Naawuni ni bɔri shɛm niŋ ŋɔ maa, di mali li maandi ansarisi. Wummiya doctor. Doctor, ka ti lahi yɛn booni o la paɣa puulana bee do puulana? To, do puulana n-kuli bala. Di ka di yɛn niŋ shɛm. Muaz, yi ni tooi chaŋ. Amiliya, yiɣisim ka yi kuli. Do puulana. Mr. Muaz. Mr. Muaz. Mr. Muaz. Wai. Wula. Izzatu wula. Izzatu wula wula ka bɛ ni. A ku tooi kuli lahi yiɣisi ʒini ba. A ku tooi ʒini. Bara, a zaŋ a maŋ n-jɛli kuɣu maa. Oi. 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 Oi, fameti. Oi. Oi. Oi, guys, oi. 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 Fameti. Oi. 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 Ash. Oi. Izzatu. Call doctor. La karbi ama. Oi. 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 Ma bia. Oi. Oi. Ma bia. Oi. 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 Doctor. Oi. Doctor. Hello. Hello, doctor. Eh, ciao, ambulance. Ambulance. Yokubla matin. Eh, mino, mino. Oi. Oi. Why? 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 Oi. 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 Afa Muaz. Niŋ suhupiɛlli. Niŋ suhupiɛlli. Push. Ŋuma. Niŋ suhupiɛlli. Push. Oi. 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 Afa Muaz. Gbubi suhupiɛlli. Baŋ so ka niŋ suhupiɛlli. Oi. Oi. Ami doo nyaama. Doo mi ŋuna di ku tuna mali suhupiɛlli. Ti mi ti ni ʒiya ŋɔ maa saha bihi ŋɔ ka ti ku bɔri n-ti nya Naawuni ni yɛn niŋ shɛm. A gbaali o? O niŋ o suhupiɛlli ka ti nya Naawuni ni yɛn niŋ ti shɛm. A gbaali o? Kpahi suɣiri o, chɛli kuhigu. Zomi suɣiri o. Doctor. Doctor. N ŋɔya Ŋɔ maa ŋuna suhukpeeni ka a yɛn niŋ. Suhukpeeni ka a yɛn niŋ. Doo n-nyɛ a maa. Doo mi tu ni a mali suhukpeeni. A gbaali bo? Pumpɔŋɔ maa, ti guhirimi ti nya Naawuni ni yɛn niŋ shɛm. Ti ku gbibi suhukpeeni ka suhim a Duuma Naawuni. Chɛ yɛlli kam jɛli Naawuni, zaŋm a kuhigu zaa ti Naawuni. Fabili maa, fabili ti Naawuni ka ti nya din yɛn kana shɛm. Jata, o paɣa maa dɔɣi o dɔɣila bidibila. Alhamdulillahi rabbil alamin. Afa Mu'az, a wumya bo Naawuni yi kɔna a paɣa maa ŋuna Naawuni sheegu. O mi sheegu la bidibga. Jata, ka wula a yi niŋ o la operation? Yɛmbaŋli na ku guhirila saha bihi ŋ-ŋɔ. Saha shɛli ka n guhira ni n nya din yɛn kana shɛm, ka chɛ ni na ʒiɛŋ na bi baŋ ni yɛn gbahi shɛm. Ni ku guhirila saha ni n nya Naawuni ni yɛn niŋ shɛm, ka n naan baŋ ni yɛn kpe di ni shɛm. Tɔ amaa n nya ŋ-ŋɔ maa din ŋuna, Naawuni suhu ka ti ku bɔra. Di pa Naawuni suhu ti na bi mi ti yɛn gbaai shɛm. Zuɣu Naawuni nini ni ka ti na ku lihiri ŋɔ maa. Ti na ka ti yɛn niŋ shɛm. Shee n-duma Naawuni ti tahi o yiko shɛli ŋun ku bɔri na di puuni. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يحفظهما هو العلي العظيم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون الله أكبر الله أكبر جل جلال الله الله أكبر الله أكبر Paɣisaribila yaɣa yina bɔɣa bɔr o ni. Ni nyɛ so nyɛla Naawuni dabili. Ka bɔɣa bɔr o binchɛɣu a kpe o ni. O ni nyɛ ninvuɣ yoli m-mali paɣiba tiri puhi, ka baɣiri ba yoli, ka Naawuni niŋ ma yiko ka n kpe o ni. M mi bi kpɛla o ni yoli, o zaŋ ma mi na ti dɔni, ka Naawuni niŋ ma yiko ka n yihi ma nimaa n-niŋ o ni. Ni o nyɛ paɣa puli ni be shɛm, ka o mali ba tiri puhi yiriŋyiriŋ maa. To, n wum a yɛtɔɣa maa, amaa din beni nyɛla ti di yɛn suhi a mi ka a zo Naawuni na ti tam lan so ŋun nam ti mini a zaaha, ka niŋ o faako ka chaŋ ka chɛ o. O bi mi Naawuni, o yi di mi Naawuni, o tuumbiɛya maa, o naan ku tumdi li. Iin, din niŋ ka biɛhigu ti o ŋɔ maa n-dihi tabili ni o pam baŋ Naawuni yiko ni nyɛ shɛli. Di zuɣu nyin dee ni kul yɛli ni a nyɛla Naawuni dabili maa, niŋm suɣilo ka zo Naawuni ni o tum o dahalibarika ka chaŋ ka chɛ o. Di sayan suhimi deei ti zaaha, a ni boli so yuli maa zuɣu n-chɛ o taali pɔi. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ce ko ce ko kadaran Allah ikon Allah jalla jalalallah baru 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 ula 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 Biɛsɔi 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 a'a nyin ŋun mi lahi bala ka yi naa bee n-sa nyin ŋuni m-bala alizini n-nyɛ a gba. Ai ka alizini n-nyɛ ma n kuli nyɛla daadam ka yi nyɛ daadam ŋɔ. A'a ka bɔh a bɔr o ni. N kuli yɛli yɛltɔɣa. M pahila ŋun bidibbil so ŋun ʒiya ŋɔ, o ba m-beni. Oi! Yɛtɔɣa mi m-bala. O ba maa kani, o bi ka alaafee ka ti zaŋ o ti sɔŋ ashibiti ni. Di zuɣu ti ku tooi nya o ba ti ni ʒiya tiŋ saha shɛli ŋɔ. Dim suhuri o yɛli ma, bɔɣa bɔr o ni. Talahi mi n-nyɛli ni o ba maa beni. Talahi n-nyɛli. Oi! Yɛtɔɣa m-bala. Baafa, ka di nyɛ shɛm yaa, nyama, Hassan, chɛ ka ti chɛ ka bɛ chaŋ zuŋ. Bɛ chɛ bɛ ti nya dɔkta, amaa dɔkta maa bɛ zaa bɛ family dɔkta m-bala. Bɛ daŋ ŋɔ maa dɔkta m-bala. Chɛ nyin dee chaŋ ti nya dɔkta maa yaa. Ni ti bɔr o la yiŋa, ni nimmohi yɛtɔɣa m-paai ti. Nimmohi zuɣu yɛtɔɣa la zuɣu ti bɔrila o ba yiŋ ŋɔ yaa. Nachimbil ŋɔ maa, o ba maa kana. Di zuɣu ti ni ʒiya ŋɔ maa, ti mini o m-pa ʒiya. Di zuɣu ti gbilisi tibili ni ti wum lahibali shɛli din beni. Bɔhimiya o ti ma. O ni daa niŋ amiliya ka wolim bia zuɣu je, wula ka o daa niŋ hali nti nya bia? A wum o ni bɔhi maa? Yɛlimiya o ti ma, o bi yɛli yɛlimaŋli din ku be o mini o dapali ŋɔ maa, di ni yɛn be ba hal ka bɛ ti yi dunia. N ni yɛn kpɛna ti pɔhi hee ka lee di n yɛla ka guui chaŋ daa ni. Oo, a mi ku gbi neei biɛɣu bɛ duu ŋɔ, m bi baŋ ni dee biɛɣu maa neeya paai lala. Biɛɣu ŋun neemi zaa. Lala n-nyɛ li. To. To, biɛɣu neeya. A mi ku be duu maa, m bi tɛhi ni dee lala n-nyɛ li. Diɛma. Ai! Lata. Diɛma. N ni daa sa m mi ni paɣiba zaɣisiri liɣiri. To. Amaa di ŋmanila din be ti sunsuuni ŋɔ maa di yɛla dii bi lan bɔba yaha. Ti ni kul mali yɛtɔɣ shɛli wolisibu ŋɔ maa, di ŋmanila di bi muɣisa. N yɛrila dɔɣim ŋɔ maa. Di ŋmanila a bi lahi zaŋ a suhu n-niŋ din ni. Pumpɔŋɔ ka a pa yihiri liɣiri viɛnyɛliŋga tiri ma. Maa mi liɣiri ŋɔ mini ŋuna di ka shɛli. Dɔɣibu ŋɔ maa n ku suhirila ni a ni nya bia ʒila n gbaya ŋɔ zuɣu. Din nyɛ n takahi ni ku ʒiya ŋɔ. Di zuɣu niŋ nimmoo lihi di ninni. Di yɛla bɔbi ma pam ka liɣiri maa n-lee nyɛ li. Bibata, a bi kɔŋ yɛlimaŋli, chɛ a ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa di muɣisi ma pam. Domi n-chɛ ka n yɛn yɛli muɣisi ma, di pala n chɛli mi chɛli. A mi ni yɛli shɛm maa, a bi kɔŋ yɛlimaŋli. Domin ti ni niŋ amiliya maa zaŋ kana hal ni ti ni paai saha shɛli ŋɔ, yɛlimaŋli din di tu ni nama maa kana m mini a sunsuuni wakati shɛli, lala saha maa di yaɣiya. M bi lahi gbihi di zuɣu Lata. To di zuɣu lala saha maa ni yaɣi ka di maa hal ti paai ŋ-ŋɔ saha ka lɛbigimsim shɛli kani maa, m bi chɛ n-jɛli m be Naawuni suhubuɣu ni. N gba bi yuri ŋɔ ka yɛri ma, A nya mi, n lihirila saha maa hal ka a ti bo a wana ti pahi n zuɣu, ka n dee yooi zuɣusuŋ ni a tabili ma hal ni zuŋɔ. Ŋun bee n-yuri ma gba fabiliri fabila. To, a gba fabila maa beni. A fabili niŋ ma. To, man mi ni yɛn fabili niŋ so nyɛla n Duuma Naawuni ka yɛn fabili ti. Di bela Naawuni sani. So dɔɣi bihi maa n-ti bi lahi bɔri ni o dɔɣi ba. Ka so beni o yim dɔɣibu ka o dɔɣi bihi ata. So beni o yim dɔɣibu ni ka o dɔɣi bihi ayi. Ka chɛ so di wahala hal ti dɔɣi bia maa sɔŋ ka kpi ka chɛ bia maa. Dinnim maa zaa n Duuma Naawuni o nam tuma nyɛli ka o tumdi li ka zaŋ li n-niŋ ti ninni ni ti zaŋ li niŋ wa'azi n-ti ti maŋa. To di zuɣu a ni fabili fabili shɛli ti ma ŋɔ maa, n gba ni fabili ti n Duuma Naawuni, ka ti nya n Duuma Naawuni o ni yɛn zo ti nambɔɣu shɛm. Naawuni beni. N Duuma ŋɔ naan yɛn larigi ti, ŋun larigim ti bia ŋɔ mali anfaani. Ami yaa Rabbi. Ɛɛ, ŋɔri ŋun yaa, di yɛla bi to. Di yɛla bi to n-zaŋ ti man bɔɣilana. A gbaaya baaba? Din naɣ be di ni nyɛla samli n-naɣ be di ni. Di mali samli pam. To, kaman samli wula n-nyɛ li? Ɛɛ, din nyɛ shɛm. Ni yɛn yɛli samli m-beni o maa, laɣipiɛligu ŋuna a ni di miliɔn kɔbishii ka n deei n da binyɛhiri di mali bindara. Yɛlimaŋli din yɛn laɣipiɛligu ŋuna a ni buɣisi shɛm ŋɔ ŋuna Naawuni ka fara n nyɛla ŋun ni tooi deei m boli ti a ka bukaata maa mali. To amaa di binkpiɔŋ zaaha ka n yɛn yɛli ŋɔ, a bɔri ni a nya bia n-ʒili a napɔŋ zuɣu bee ka a paɣa ka o nya bia ʒili o naba zuɣu bihi gba eh yɛn taami zuli a gbaaya to mi a yɛn ti n yɛn tum li lu binshɛɣu kam shee a bo bi niɛŋ m-pi o zaɣ niɛŋ maa. Ninsal niɛŋ n ku pi o. N ku pi o. Ya buɣulana ka di ka taɣibu pi niɛŋ maa pibu maa di ku tooi taɣi ka di lee niŋ shɛli ka chɛli. Dagbaŋ kpamba ŋmee bi ŋahi yaa n-yaba ni nir ku tooi tabiri shirikee ni bi di dima din tooi niŋ. Bia bi nyari n-gbara, bia bi nyari alaha. A zaŋ nintɔri me yili, maligim yɛn ka a ti daai luhi. Di zuɣu yaa, di ka taɣibu. Di yi pala lala dini maa ka ti niŋ, taɣibu ka di ni. Taɣibu yi naɣi yɛn taɣi ŋun yaa, di ŋɔ n-nyɛ maŋmaŋ nimbila ka n ni yihi n-zaŋ niŋ li. Ka yi pi binniɛŋ maa, a dihi tabili bukata maa ni mali. Oi! Bihi gba ka bia. Dindɔnim gba ka tiŋgbani zuɣulana ka o ti be a duɣu. Bee man yɛn ya bia maa nyɛbu yɛn niŋ a tom ni yɛli a nimbila ŋɔ maa. M ba buɣulana o chaɣ bɛ bia maa amaa nimbila maa ku chɛri li ni niŋ. Shikuru bila kamina. Na na shikuru biya wula na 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 fa isma na oi ami nim polo zuɣu ya an tiha kun gbaga isi yo o lala kula yɛn wa o oi ami nim polo taɣa ya hali n tiha kun gbaga n tiha biɛŋ maa na bi di to doliba na ka kpɛga ti Din daa kana shɛm m-bala. Wa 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 wa. To, o ni mi shɛli ka o tɔɣisi maa, to fomiya ka wum ka n gba tɔɣisiya o ni bi mi shɛli. Zaŋ bɔbi bɔbi maa zaŋ bɔbi maa bɔbi ka n kpɛ n zaŋ loori saafim maa shee yina ka ti chaŋ ashibiti maa. To, mi nyɛ inda inda kana shɛm. Subhanallah. Di zuɣu ŋɔ maa zaaha, di ni chɛ ka o dapali maa o ni niŋdi shɛli ŋɔ zaaha ka o nya li. Mani m-be o ni ka o niŋdi lala ŋɔ maa zaa maa, din yɛn chɛ ka o ba maa o bi wum bia maa nyaɣisim, dama lala bia ŋɔ maa dɔɣibu zuɣu ka o daa di nyɛvili maa. To dim suɣulo ti yɛn suhami ka a zo a Duuma ŋun nama ka yi o ni ka chɛ o leei ninsal maŋli. O daa tum ma chuuta pam, di zuɣu n ku tooi yi lala. Niŋ suɣilo m-bɔrimi ni a baŋ kadama ninsal m-pun tumdi o kpe o ninsal kpee taali. Ninsal bi tumdi biŋkɔbigu taali. Ti mi zaaha bɛn ʒiya ŋɔ maa, Chiyaama dali, bɛ ti yɛn suhimi deei ti zaaha. Di zuɣu ni suhir a ŋɔ maa ka o zuɣu m-bɔrimi ni a zo na so ŋun nam ti mini a zaaha. O daannabi Muhammadu, alaihi salatu wa salam, o daalibarika ŋun ti yɛn suhi deei ti. Di zuɣu o suhu deei maa daalibarika ka m bɔra ni a niŋ Nachimbila ŋɔ maa faako ka yi o ni, ka a na gba ti suhu deei ti mini a zaaha chiyaama. Anabi so yuli a ni boli ŋɔ maa, ni Naawuni so a ni yɛli ni n zom ŋɔ maa zuɣu, o bia maa ni yi o ni. Dama bia maa ŋun daa pun bi tum ma taali shɛli, o ba maa n-daa nyɛ ŋun tum ma taali zuɣu ni yi bia maa ni. Amaa o ba maa ŋuna, o mini o Duuma Naawuni yɛla m-bala maa. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar gbaai o zali. Muaz. Naam. Naam. Kula. Alhamdulillah. Isa nami alhamdulillah. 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 Ah. Dunia ŋɔ N birigi n suhu kpɛɣu mɔɣu. Ashee dunia ŋɔ zuŋɔ nyaɣisim. Din niŋ sa nyɛ sɔhi biɛɣu tom. Dunia yili shɛli din yi nyaɣisi la, di lɛbila muɣisigu yili zuŋɔ. Dunia nyaɣisim ni di nachintɛri n birigi ma ka n ti kuhiri ŋɔ. Mani n kuhiri m bɔri suhudoo, ka lan kuhiri bɔri suhupiɛlli. N suhira n Duuma Naawuni, a kɔŋko n-ni tooi ti ma li. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa, dini nti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa, dini nti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa, dini nti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa, dini nti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa, dini nti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa, dini nti lɛbiri muɣisigu yili. Man daa ni dunia ŋɔ nyaɣisim nima, a yi mali buni bee a yi mali laɣifu, n-nyɛ buni, n-nyɛ laɣifu, di zaa yoli kam be muɣisigu ni. Man daa tɛhi ni paɣ suma bee nachiinsi n-nyɛ dunia ŋɔ nyaɣisim. Zuŋɔ di zaa komi gili ma, ka n na be fitiina puuni. Zuŋɔ m baŋya ni ka di shɛli n-tiri dunia ŋɔ nyaɣisim. N Duuma n suhira, tim ma dunia ŋɔ suhudoo. N Duuma n suhira, tim ma suhupiɛlli dunia shee ni. Yi ban zo n-doli dunia ŋɔ nyaɣisim ni di bɔni di chɛnya ka di yɔmiya. Zuŋɔ man baŋya ni n Duuma kɔŋko n-tiri suhupiɛlli. Zuŋɔ man baŋya ni n Duuma kɔŋko n-tiri suhudoo. Baŋmiya ni dunia ŋɔ nyaɣisim dini n-tiri suhusaɣiŋgu, ka lan tom yɔndi ti ni di takati buɣim puuni. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini nti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini nti lɛbiri muɣisigu yili. Dunia ŋɔ yili shɛli din nyaɣisa dini nti lɛbiri muɣisigu yili. O garisimi ka to ka mɛha ka nyo. Yo garisimi ka to ka mɛha ka nyo. Luɣ shɛli polo beni ka bɛ booni li jaangbɛhi ata, bom nachimba ka bɛ chaŋ dabari maa ni. Dabari n-nyɛ li, to amaa di beni gari luɣ shɛli polo din zimsa. A bɛ lahibali bɔni lirigu n-kuli liri ti zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ti ni yɛn niŋ shɛm, shee di lan labi bo nachimba. A mi din ku ba, ka a ku chɛ ka a suhu doya. Wai Naawuni, ka wula ka nyin gba be kpe ka be kpe? Yaa be! A ma jɛŋmi ka o maa lɔhi ma maa na. N je munafiki yɛtɔɣa. Yalamba 1 and 2. Yalamba 1 and 2. Yalamba 1 and 2. Ka ma kum na ni de no ma yɛla soya. Paɣa ŋɔ lee ka pa soya. Soya maa ni di gbunni pa soya n nyɛli so n nyɛ o ka a tooi baŋ ŋun nyɛ o maa. N yi ku chaŋ lahi gba n daa gba ti ni so n nyɛ o na ka wula ni so n nyɛ o na ŋun lee nyɛ o. Ah! Yalamba 1 and 2. A shɛŋa ŋɔ kum bala a ka ba a ka ma ka ma lee niŋ bindirigu maa yaa a bee? Yalamba. Yalamba 1 and 2. Kura. Kura. Kali. Yalamba. Ya damli san dam. Yalamba 1 and 2. N taɣila dahin yini wuntaŋ ni di lua. Naawuni so bia maa yi bi yi polo. M bia maa yi bi yi polo. N yɛn niŋ maa, a ni zaŋmi la ka a ni ku niŋ. Yalamba 1 and 2. Nyama, a yi ni a ti ma wuntaŋ ni o lu, a ni nya wuntaŋ shɛli din puhiri na ŋɔ zaŋ chaŋ a ni gbaai ti yɛn ŋme m pomi ka bɛ labisi ka n yi bi nya m bia ŋɔ. A baŋ ni shɛli yɛtɔɣa ŋɔ taɣa shɛli n pon ya binshɛɣu kam diba ta n pon la Naawuni zuɣu. Ma yɛn kpɛm la a yuŋ dundɔŋ ti ma ya ka sambani ni ka n yɛri maa. A yuŋ dundɔŋ ni ka n paana, a ku tooi ti ma wuntaŋa ni zaŋ tiri a ba. Yalamba 1 and 2. Kola kun ka mɔri tiŋa a ti ma ni laba ka tiŋa Vim di kuna pa di chira pɔna bɛ yɛn lu tiŋgbani ni. Hey! Ti bi lura ni o da gansi. Din yɛn sho, man ni fun bɔri ni a yɛli yɛtɔɣ shɛli m-bala ni laba katiŋ maa, man yi bi labi nyini a chiri katiŋa, nyini a chiri a ni tooi labi ma katiŋa. Ayai! Yaa tooi labi ma katiŋa. Yalamba. Shɛba. Yalamba 1 and 2. Di chɛɣili paagi mina. Bo. Di chɛɣili paagi mina yee. Bɔ a gbumma. Di chɛɣili paagi mina. Ya bɔ a gbumma. Ya di chɛɣili paagi mina. A ka gbɔŋ. A ya din yɛn tɔɣi m-bala. Dini. Yalamba 1 and